arkadaşlar. Ben Doğa Aygün. Doğu Teşehirli Ortaokulu 2-5 sınıfından geliyorum. Okulumda Deney Yüzün adlı bir yarışmaya katılmıştım. Ve burada bir sürü şey vardı ve ben deneyi seçtim. Fakat arkadaşlar benim deneyim gerçekten çok fazla bilimsel çalışma ve çok fazla pahalı malzeme gerektiğinden dolayı bunu size bir prototiple hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde öncelikle benim robotumun adı Yardımcı Cookie. Normalde anlamı yardımcı robot ama ben Cookie diye ismini koydum. Ve dediğim gibi arkadaşlar çok fazla bilimsel çalışma gerektirdiğinden dolayı ben içine malzemeleri koydum sadece. Öncelikle arkadaşlar birkaç vida gerekiyor bu şekilde. İçinde şu beyaz parçalardan doldurursa güzel olur. Cookie'nin ayakta durması, yani robotumuzun ayakta durması için şöyle adını tam hatırlamıyorum ama şey diye geçiyor, metal parça olarak geçiyor. Böyle bir parça almamız gerekiyor ayakta durması için. Burada arkadaşlar Cookie'nin şu ikisi antenlerini çekiyor. Yani her taraftan Cookie'ye ulaşılabiliyor. Şu ikisi de arkadaşlar Cookie'nin yani şu ikisi farklı, şu ikisi farklı. Bu Cookie'ye ulaşılmak için, bu da Cookie'nin kendini kapatması için yapılan bir çalışma. Bu Cookie'nin yürümesi için tekerlekler. Bu Cookie'nin koşması için yapılan bir şey. Tabii bunu arkadaşlar şunu şeylerle bağlıyorsunuz. Bu Cookie'yi açmak ve kapamak için bir düğme. Bu Cookie'nin yürümesi için yapılan bir şey. Bu ikisi de arkadaşlar her şeyi çalıştırmak için yapılan açma kapama düğmesinin bağlantı olacağı yer. Evet, benim fikrim böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Teşekkür ederim herkese.